prasmadihita saluhutna kuria nani haholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus hami parhalado pasahaton selamat hari Minggu ma di hamuna amanami inanami do sude ruas nama dohoti parmingguatta di bagasan manugoton tarlumobi ma diaka ruas na odope madohoti parmingguan di HKBP Kebayoran Baru. Suang songoni nang ruas nama dohoti melalui live streaming di Bagas Nabe. Adorong setapuka parmingguatta di bagasan Manogoton, matang yang nahohom mahita di bagasan Rohatta. Amin. Atong tapuka ma parmingguatta di bagasan Manogoton, tapasonang marohatta, tapuji matuhatta, maredde mahita, sian buku ede nomor 10 lalu, ayat sada, opat, toho ayat 5. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goari to di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon, amin. Hurajumi akasi taonon di hasianganon, hira naso ada do martibakon hasangapon, si papataron na tuhita sugut. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame do holong ni roha, selehon jalapahok madihami roha si songoni, ramoti ma akan aposom maradopon pangasungi ni si bolis. Asa maluan na sida sian pangujunan
doho sian biar ni roha. Hodo tok tong hapuusan dohot partano batuan nami. Saitogu mahami di dalam sidalanan nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mahamuna. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 452 ayat 2 doho ayat 3. Tangihok kamuma patik ni debata ima sian poda 20 sia ayat pitu. Halak partigor maniroi parkaro ni halak naparir. Alai anggo halak parjahati dan parduli dinasida. Songoni masahatna. Natang yang mahita mangido hagoguan. Tu patik nai. Ali Tuhan di bata, saya berbuai mahami, maulahon naukar tupatikmi. Amin. Tapuji matuhatta, marede mahita, sian buku edde nomor 623 ayat sada doho ayat 2. Mahita jongjong. Marsomba
martangyang mahita dina manopoti dosatta. Ali Tuhan di bata amanami pargugo na suatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahata dohami tubuh. Jaladang adong par haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil siat akka dalammu. Macai gudang do pangalason nami di patikmu. Alai ingok mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam do asini roham. Sai udang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalason nami. Sai ingok mahami hobbar tu asini roham dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga taringot tu hasani dosatta, songonodo hatani Jehovah, unak ko mabiar ay audo silulu hokko, nunga pola hujo guarmu au napunaho, hasangapom ma di debata na digijak. Amin. Kundul mahamuna. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku edde nomor 527 ayat sada doho ayat tolu. Saluhut dohu tadiko ala Jesus Tuhaki tumbolom nasi antolu ay hubereng Kristusi ditadikon dong manau alarapon Jesus ale-ale na sumuro idona manjakona namjonop do ajalu lam-lambot ni ariki tung nasonang dorohako mandapot konsumoi. Ay di surga inaoku di ay kamuluani dohot hutanah dia sonang masuk kau tusi suruhan nado mana
Hatani dibata turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di pesamen 24, mamuka sian ayat sada 1 ayat pitu. Tajahama marsikat sorin. Ede sian akka anak nisi kora. Pola dolangan jala maras rohakku di bahen lungunna di akka alaman ni Jahoba. Marulup-ulup do rohakku do sibukku tu debata na mangului. Dari aporik dupangan jabu, jala leang-leang dapotan asarna, bayan inganan ni aka anakna, mandok, akalanggatan pamilihan tuho, ale Jahoba Jebaot, Raja Kudo debataku. Martua ma akka na mangingani bagasmu sai hodo pujo nasida sela. Martua mamalak yang di bagasanku agogona, yang sudah di bagasan menuju balana tubuh. Akka na ubulus rura pertangisan ibadah do di bahen mualna, gabi maruli pasu-pasu nasida. Ido sahatna, martua do natu mangihon hatan ibata, jalana upeopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 545 ayat sada doho ayat tolu. Nasardo hitabe ibantu hatai ibana do tumobusa rabdo hondo ngani. Hatana do Taha tidak ko maha persyatai songon nahina tidak ko nidongata sah persiaw di sandok portibium rak mahita mandok. Au persia di debata Jahoba ido ama parguna satulusan na tumapalangi do tano. Au persia di Yesus Kristus anak debata Jahoba nasasadei iman atu benih si Maria nagabi-gabian sianton di parbadia adorang sohabubuan ido tuhatta na tumau na bernit di panguman ni silatus nama tatpajo libana di hawa na silang na tuat tu banatoru do ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul siamuni di bata Jahoba amanai parguna satulusani di sima ibana pai mamulak sugut tanoon manguhumi halak na mangulu do namare aw persia di tondi parbadia jaladong sada huria na badia. Huria hatapani halak kristen akka da badia. Doho di hasani dosa. Doho di hate da mandok. Mula mangulus suhut daging halok nang mate. Doho di hangluan na sora suda. Amin. Undul mahamuna. Sebagaimana pujian sian Immanuel Choir.
Tabegema paduan suara sektor Marsada. Tabegema tikting namasa doho nanaing si pamasaon di huriatta. Tikting di huriatta
Minggu tanggal 26 Oktober 2025. Parjolo, goar ni Minggu sadarion ima Minggu sa Pulisia dung Trinitatis do topik ripas jalahobas tunasa ulaun nadenggan. Paduahon tikting reng marbagas, sada tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagasoma goar Joy Samuel Delano Barimbing, alamat Jalan Haji Mawar nomor 20 RT 10 Sada RW 07 Sunter Jaya Tanjung Priok. Huria GKI Gunung Sahari Jakarta, anak ni Amata Joni Edward Barimbing, tubuh ni Inata ID Jacqueline Valentine Pojo, dohot Orwana goar Amelia Citra Rengginasari Boru Hutapea, alamat Jalan Haji Mawi nomor 20 RT 0 Sada RW 0 Parung Bogor. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran, Boru ni Amata Sitwa Firman RP Hutapea, tubuh ni Inata Anita Febrianti Boru Sibarani. Pamas-masur di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 pukul 08.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. 2 Titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagasoma goar Haseson Edward Dohapur Sirait, alamat Jalan Pengasianan Raya nomor 20 Sada RT 00 Sada RW 00 Sada, Pengasinan Rawalumbu Bekasi. Huria HKBP Maranata Rawalumbu Bekasi, anak ni Amata Gehasi Freddy Sirait, tubuh ni Inata Dora Ulina Boru Raja Guguk, Doho Orwana goar Cindy Christine Novera Boru Malau, alamat Jalan Antena 10 nomor 20B Radio Dalam. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran, Boru ni Amata Elwin Tambah Malau, tubuh ni Inata Ermin Boru Simarmata. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Maranata Rawalumbu. Tolu pertanyaan sektor sada. Hari Senin tanggal 27 Oktober 2025 pukul 10.30 WIB maringanan di Serbaguna A di Patupado pertangyangan sektor Godung nani hasuhuton ni keluarga Inang Lumongga Hutagalung Boru Purba, keluarga Situa Nyonya Magdalena Nababan Boru Sitorus, dohot keluarga Amang Situa Partogi Samosir Inang Boru Panggabean na niuluhon ni Amang Pendeta STP Siahan MBA. 2. Hari Selasa tanggal 20 Oktober 2025 pukul 10 WIB maringanan di Villa D5 Blok A nomor Sada Jalan Karangtengah Raya Lebak Bulus di Patupado pertangyangan sektor Satahi nani hasuhuton ni keluarga Amang Situa Dr. LO Siahan Inang Boru Marpaung, keluarga Amang Patuan Siahan Inang Boru Hutapea, dohot keluarga Amang Simon Hutagalung Inang Boru Harahap na niuluhon ni Amang Pendeta PH Nenggolan. Tolu, hari Sabtu tanggal 20 Oktober 2000, hari Rabu tanggal 20 Oktober 2025 pukul 10 WIB maringanan di Serbaguna A di Patupado pertangyangan sektor Sion. Nani hasuhuton ni keluarga Amang Situa Mangara Pelubis Inang Boru Pangaribuan, keluarga Amang Sihol Siagian Inang Boru Siahan, keluarga Inang Teti Sianturi Boru Hutajulu, dot Inang Frida Siahan Boru Sirait nani uluhon ni Amang Padita PH Nenggolan. 4. Pasat pilihan. Sadarion Minggu tanggal 26 Oktober 2025 dung sipul jamita pasahak peliat tujolo dohita lahu 75 tahun HKBP Kebayoran Baru mardomutusi taga sojamita mardala do tolu kantong sada A sada B do napaduahon. 5. Pangibatian ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 26 Oktober 2025 sada paduan suara kesia HKBP Kebayoran Baru Laudo mengibati Huria HKBP Cinere
na niuluhon ni Padita Luhut Sibolon. 2. Paduan suara Emmanuel Choir Rodo Mangebati Huriata HKBP Kebaru-Baru di Parminggu Bahasa Batak pukul walwib jala patu begehon ede puji-pujian. Dung sipul Parmingguon di patu padu acara ramatama maringanan di serba gunaa. Onom penjualan rumah Jalan Hidup Baru. Mardomu tu rencana pengadaan 2 unit rumah pendeta nunga disepakati di sermon Parhalado na di tanggal 20 Agustus 2025 laho manggadis jabu milik Nihuria na beralamat di Jalan Hidup Baru, luas tanah 112 meter kuadrat dan bangunan 180 meter 2 lantai. Dana yang diperolehi iman yang dipergunakan panitia laho memenuhi kebutuhan dana pengadaan ini. Sialani Huriata marhite majelis perbendarahan yang berusaha melakukan penjualan dohot harga penawaran awal 1,5 M. Dohot pemenangna ima penawar tertinggi. Boima menghubungi majelis perbendarahan amang situa binsar situ Morang. 7. Tender pembangunan 2 unit rumah pendeta. Nah di hari Rabu tanggal 15 Oktober 2025 panitia nunga mengundang calon kontraktor laho mengklarifikasi harga penawaran dohot melalui penilaian spesifikasi teknis, lama pengerjaan, luas bangunan, harga satuan yang tidak melebihi harga satuan estimasi panitia. Mardo mutusi panitia nunga memilih PT Kasa Kasia Indah songon pemenang tender. Walu raport Padita Hatopan HKBP 2025. Hari Senin sahat tu hari Kamis tanggal 27 sahat tu tanggal 30 Oktober 2025 dipatu pado raport Pandita Hatopan nama ringanan di auditorium seminarium Sipoholon Tarutung Tapanuli Tengah. Penanggung jawab pelayanan di Pasatu Ketua Dewan Koinonia Situa Darwin Simorakir. Sia Dung Sipul Tiktingon Panitia Natal 2025 Dohot Baru 2026 Pasahaton kata sambutan. Varia Natal Jubileum 75 tahun HKBP Kebaru-Baru Boy Mata Jaha di Warta Cetak Sadarion. Napar Pudi selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh Dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado Dohot Ruas Ni Huriata Pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 sia sahat tu tanggal 25 Oktober. Saya tu hatama nama masu-masu. Molo tungadong ruas ni Huriata na torsa surat dope guarna di tikting na ulak tahuni di Papua matu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Na parpulia katikting na soni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Soni masahat ni tikting di Huriata di bagasam mingguon taingok bema maniakoni tu jolon tu hatta. Nuaing tale matiki tu paniata Natal dohok to baru lau pasato kata. Selamat hari Minggu ma tuhita jala horas ma tuhita saluh na amanginang. Perjolo mahita madok molate tu amata di batang. Ala di sude holong ni roha na mangiring-iring daging do todita di padala ni nguluta satu ganup sadarion di bagasan hahipason. Tuhamu amang inang nami songoni ruas ni naposobulung ni Huriatom. Kami songo panitia Natal tahun 2025 ni Huriata madok moliate jala memuji Tuhata si paluai marhite naung buhi tataripar di bagasan hahipason marlas niroha doh dame imana naeng lahu patupahon parningotan ari hatu tubuh ni Tuhata si paluai manang perayaan Natal. Amanginang songon inang ruas ni Huriata na poso songon tema Natal di tahun 2025 dienek do na di totuon sian PGI ima
temanya Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Dan sebagai subtema, Natal HKBP Kebayoran Baru adalah menjadikan keluarga sebagai palungan damai sejahtera, menghadirkan sukacita dan bahagia. Alani anggiat marhite pesta Natal nanaing tapatupa di huriaton maboan holong niroha dame jala hagogon dipanggulme ni parungulota di nguluta be asagabe hasangapon di goar ni tuhata. Di bagasan serep niroha hami amanginang songoni ruas na posobulum hami panitia mangido tuhamu amanginang suak songoni ruas na posobulum asa urupihamu hami marhite tangiang dohot partisipasi moral dan material marhite nata patupa padurungon tujolo songon hamoleteo niruhatta di pasu-pasu ni tuhatta anggiat perayaan Natal nata patupa mabuan dame dohot tolong ni tuhita salu najolma tarlu mobi turuas ni huriat taon. Songon jadwal perayaan Natal nunga hubay kami marhite varia Natal di warta cetak sadarion alani denggam mata paruhahon jalara mahita mangulahon di bagasan las niroha. Songonima nabuhu pasat kami panitia Natal maulo tunga dong nahurang lobi pakkatayon nami parjolo hami minta maaf. Sai tuhatta pardenga basai mana totong mangaramoti jala mamasu-masu parsorion ni parngolmuli di parngolota di ruas tahun. Horas, amen. Tawigima paduan suara unguan ama.
Maredde mahita sian buku Ede nomor 557 ayat sada do udutna hukma tapasat pilihan 1A 1B doho 2. Rodo
martangyang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohut pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatani debata dihita sadarion marujaham mai sian surat ni Apostol Paulus tu si Timoteus, surat nana paduahon bidutulu mabuka sian ayat 10 saat rudi ayat 10 pitu. Hujahama dihita. Alai dihutoko au dipoda, diparange, ditahi, dihaporseaon, dilabas, holong dohot benget ni roha. Di bagasan akka pangaliliun haporsuhon akka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangaliliun nasai gudang 2 tahun, jala di palua Tuhani duau sian saluhut nai. Alai dak terbain sohona lili nasa nanaing marparange nadaulat, marhite-hite Kristus Yesus. Alai nama kapugani hamaguana do akaparjahat dohot siulas uti-utian. Na pauto-to do nasida uhud di pauto-to. Alai yang goho samian ma di bagasan akan naginuruhon jala naong hinaporsian mi. Ai di botohodo na mangajar honi tuho. Huhut ala di botohon sian siete mirope surat nabadiai na margugo pabisukoko asa taruri di haluaon marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ainasa surati sinihaton ni debatado. Jala hasea mamudai, mamicang, pauliulihon, manugu-nugu di bagasan hati koran. Asaripas halak ni debata, hubas tunasa ulaon nadengkan. Ima sahatna di patongon huriata do nagabe topik ni turpuhon 5 ayat 10 pitui. Asa ripas halak ni debata jala hubas tunasa ulaun nadengkan. Manusia Allah atau manusia kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan yang baik. Hamuna nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Lumumima dihita akka lansia. Molo tahilala nunga lamjonok ngulutawon. Tak sadiri lingai be. Jadi bisan hipas. Tapa punguma akka poparatai. Tajumai dungi dileom mapuda na arga. Dileom mapuda nabui siingoton nasida na mabayan adong di akapoparanay hasadaw ni roha masih haholongan roha na marpanarihon naulu makaehe, naulu mangalehon, nadalub si baynon na asadingkan persadaan ni poparan ni natua-tuai. Jadi mulo jolma nabi suko ko poparan nai, totu ikoni ngoton nadwei. Jala gabi sitio pudui di bagas rohana sida. Ala masai arga dui
nabui mangihoti hasadaon, bahkan nabui mangaleon semangat lau mamering dopak culu, marhiti-hiti nama kanguluhuni, taruli nasida diaka pasu-pasu las diroha. Songonido hamunan hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, si Paulus natoras ni si Timoteus dalam arti songon sisean diguari si Paulus do si Timoteus anak hasianna. Nunga dihilala si Paulus daksa dia lilingnai beibana ikon marujung ala nunga ro rencana sian pemerintahan Romawi ikon hurungon nama ibana tu Roma. Nian nunga terhurung ibana di Efesus alai tawanan rumah. Alai yang anon di huta Roma ikon masuk maibana tu penjara na sangat ketat jala dihilal laibana di sinama nagabi ujung ninguluna. HP huria Efesus huria nauk takas di hubasanna posodo pe si Timoteus hatihai. Jala di perrohahon si Paulus situasi perkembangan di masyarakat lam jorbut. Ai mulut ajaha di bidutulu mulai sian ayat 2 sahat ruri ayat sia adong 10 sia karakter manusia yang membawa kepada kehancuran kehidupan kebersamaan. Jadi 10 sia karakter. Manang BHP adong do pengaruh nion tungulu ni perhuriaon. Jadi buido dihilala si Paulus songon si tua manang perhala do naposo do pe si Timoteuson muncul rasa ketakutan. Buama baenokku mengadupi nama saon. Alai anggo si Paulus pos dorohana ala takas do ditadaibana si Timoteus. Alani sian panadaon naido si Paulus mangaleon semangat, mangaleon dorongan asa unang mabiar makubasi huria Efesus. Atik pe ikon adupan nado sahat rodi naikon manaon. Idu bana didok ibana alai dak terbain sohona lele nasana naing marparange nadaulat marhite-hite Kristus Yesus di ayat 12. Ada penekanan bahwa memang setiap pengikut Kristus harus ada rela membayar harga identitas sebagai pengikut Kristus. Ai mulu naik persaulihon ni halak na porsea lumubi sisean di Kristus do lasni roha kebahagiaan dia harus rela untuk menderita. Songon nidok ni Tuhan Yesus. Barang siapa yang mau mengikut aku harus dipikul salibnya. Ikut diporsado silang nutu ibana. Ala memang songon nidok niaka namalo do no gain without pain. Jadi tidak ada sesuatu yang bisa kita raih yang membawa sukacita kalau kita tidak bersedia untuk menderita, untuk menggapai itu. No crown without cross. Tidak ada mahkota tanpa salib. Dan itu yang mau dikatakan oleh Paulus.
terbaik so ikon adopanmu. Songo dia ragam ni akasi taonon. Alai pos maroham. Nunga di idaho pengalamakku. Ido ibanado si Paulus pe takas do marniae nguluna ala sohon apostel ni debata. Dia menderita, dia dikejar-kejar, dia ditangkap, bahkan dipukuli, dimasukkan ke dalam penjara. Tetapi Paulus tidak pernah menyesali dirinya sebagai Rasul Kristus. Karena dia tahu, soalnya dok ngai, ai ibana do paluahonau siani. Lapatannah menakarongan, Allah bukan tidak membiarkan penderitaan itu dialami oleh orang-orang percaya. Tetapi Allah mengambil orang percaya itu dari dalam penderitaan. Take out. Lapatannah. Ikon ayon ni akana porsiaido. Akasi taonon alani haporsiaoni. Alaidak pasobon ni debata. Ikum mati di bagasan haporsuhoni. Debatado mangaroro ibana siani. Mabuat ibana siani. Paluahon ibana siani. Alani. Nang dohon ni si Paulus ma. Marsihohot naho anggia di haporsiaoni. Marsihohot maho ai ido hagugudiho ido napatauhokko lau mengadupi ragam ni akahamaolon di pelayananmu songon uluan ni huria Efesus adik pe posoho. Kesetiaan itulah yang bisa membawa Timotius untuk menjalani tugas pelayanannya. Hamuna na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo pinamanat akan masa di perdalanan ni huria, di keberadaan ni huria di tengah-tengah ni masyarakat. Boido jupak kita nang pangalahoi sahat ruditikyon. Bahkan boido lam martabah-tabah hamaolon. Dibanding dohot hamaolon nani adopan ni huria akan aparjului. Kita mendengar berita, kita mendengar informasi. Ada orang sedang beribadah, datang orang mengganggu mereka, mengusir mereka, merusak tempat ibadah mereka. Mereka dilarang berdoa, dilarang bernyanyi, dan lain sebagainya. Alaihamuna karongan, turpohon naing matok, kita harus tetap setia di dalam iman. Hot di haporsiaoni. Di pamotohon si Paulus matuibana nunga takas di bereko songo dia gaya pelayanakun nebana. Gaya hidupku dalam melayani jemaat-jemaat yang sudah diserahkan Tuhan kepadaku. Sangat bernas kalau seorang pimpinan memberi jaminan kualitas daripada kepemimpinannya kepada orang-orang yang menyertai dia dalam arti bekerja sama. Ala yang guna parpudion hira maolo Jepang satu pernyataan nasongoni. Maol Jepang mangaleon sada pernyataan bahwa gaya hidupnya, pola hidupnya adalah jaminan yang bisa diteladani.
Alai marhite turpuhon naik sunggulan na tuhita akan aporsea. Dumui madihita akan atoras. Kita harus berani secara jujur untuk mengatakan kepada generasi-generasi penerus, lihatlah perangaiku, lihatlah gaya hidupku. Dan itulah yang menjadi tiruan bagimu. Alai suku-suku barani dohita madohitu gelek tan waeng. Jangan-jangan ada yang berkata di dalam hatinya sekarang, babu ama bayanong madok songoni ai bape so terpatuduhon pangalao nadingkan. Alam mulutung adok pedihitan waik songoni turpuhon naing madok tu hija, jadilah orang yang berubah, transformasi. Mulu didok HKBP tahun ini adalah tahun transformasi. Mari kita mau berubah kehidupan kita supaya benar-benar bisa menjadi pola kehidupan yang bisa diteladani oleh generasi-generasi penerus. Mana 3 hal hudok di bagasan jamita, jut saktabi. Natoras marsulu gelenga tu sekolah minggu. Hola tiurari dihubasi gelengai asabor hatu sekolah minggu. Dung borhat gelengai tu sekolah minggu. Lawa matai tulapo. Itu tulapo do lawa. Jadi dung mulak gelengai siang gereja. Didudui di dia amang nai dan adong di si. Iparwahon lima nakin. Marang nai si do nalau tu permingguan. Tang noh amang na. Dungi lau mai ibarat tu lapo. Idudui ma HP ngai si main apa? Jadi gelengnya disuruh asa marparangin adengkan. HP dang niloni bana na gabi si tiruon asa marparangin adengkan. Tapi Paulus berani mengatakan bahwa pola hidupnya adalah pola hidup yang bisa menjadi keteladanan untuk Timotius dalam pelayanan. Naparpudion ngamiris roha. Apalagi saya ului tarela membaca Facebook do akan asimi nggak udah nggak kaungut-ungut ceruas ma mungut-unguti ay holak pengama ibadito sikit-sikit uang tapi pelayanan nasodong ninna. Jadi bukan yang dong aku pedida akan aktif dupe manjahon. Buido di jalan side sebagai kritik membangun atau jangan-jangan justru sebaliknya mereka katakan ayah nabi nang muhore hurion ngasa dia pelea muhorwa alai ba tatanya koma asado pedita ni HKBP bertransformasi. Unak kola ruas ijujui transformasi. Ala ikut dohot do pedita. Mangaleon sitiruan songodiano perubahan pembaharuan ningulu songon sihuton Kristus yang nampak di dalam kehidupan keseharian. Dak saya holak kata. Ayan ko na makatayon. Balagi ko halak batak kan. So wala jarang makatay. Marsiado do makatay kan.
Mulu seileo jabara makatai. Bah terburuk gue. Alai juta do omdo. Omong doang ate. Alai yang si Paulus dia menunjukkan pola pelayanan yang bisa menjadi panutan kepada Timotius. Napa dua hon nang dohon si Paulus nang dohot tuhita asa tatiup hatani debata aisianido gogo laho mangulahon pelayanani. Gogo laho mangulahon akasi hubasani. Ai hatani debata nagabi pargogo nagabi silehon hatiuron ni roha dohot pikiran. Tidok si Paulus nunga dihanguluho ko yang dia siam mulai name meto. Ai nunga diajari opungmu. Isi tayo warna pungai. Ise. Dong aku lansia. Ise warna pungisi. Nasing utang mo dote. Si Luis dohot sa ninang na. Isa ko rinang na si Oinike. Memang secara tradisi Yahudi, dalam budaya Yahudi, di usia ay harta istilahnya di mata tuturu. Balita. Iya. Jadi di budaya halak Yahudi, pendidikan itu tugas seorang ibu kepada anak-anak yang dia lahirkan. Dukpe lewat sian balita tugas nyama. Jadi si Lois dohot si Oinike sebagai opung dohot ibu yang bertanggung jawab untuk membina Timotius dalam hal firman Tuhan. Nah, tong mana gabiri nungan om, baharo kamu kainang. Adang gotang husawakmu, mamemehon hatani debata, tuak kaya nak kotai. Manang dohon muna ay sari-hari mamang badita. Rosok ni ngulun. Sosanga. Ay sutiguro piari ngalaw iba tu belian. Mula kiba kung amudum. Dada lagi. Banyak alasan. Alay anggo sorry pada nama roha. Bui duluan ni kinaune lau mamemehon hata ni debata tu yanakon nai. Ai jolma nama godang di bagasan hata ni debata ido natang mengadupi ragam ni akatan tangan di ngulu. Ido na bertahan lau mengadupi aka tantangan-tantangan ni ngulu na ni adupan na siganupari. Apapun yang dilakukan orang terhadap dirinya, terjadi perundungan, terjadi bullying, dia tetap bertahan karena dia tahu ada Tuhan Yesus yang menjaga dia. Ay mahasiswa, na di balita he, alak batak gete, na manikoti, ya. Karena dia dirundung oleh teman-temannya. Dia tidak mampu bertahan menghadapi perundungan itu. Akhirnya dia bunuh diri. Nah, kalau kita perhadapkan dengan ayat ini berarti dia tidak terbentuk karakternya di dalam firman Tuhan.
ayanggo dibentuk karakterna di bagasan hata ni debata, dia akan mampu menghadapi itu. Dan gabe jepek pikiran nate. Sudah mahasiswa, masih pendek pikirannya. Kenapa dia tidak lapor bahwa dia sudah dibully teman-temannya? Hamuna nahina holongan di bagasan guardi itu hatta Yesus. Kesetiaan kepada firman Tuhan itu akan membentuk karakter yang tangguh, yang mampu menghadapi segala situasi. Alanido banadok hatani debatado sitio pun. Firman Tuhan itu yang menjadi pegangan. Lebih jauh Paulus mengatakan bahwa firman Tuhan itu bermanfaat, hasea lau memudai, mengajar. Muatan pengajaran bukan hanya knowledge, tetapi juga membentuk karakternya. Ada afeksinya, sehingga dia mampu untuk menghadapi suasana luar kesehariannya. Mamisang untuk menyatakan kesalahan, lalu membawa dia ke jalan yang benar. Tengok dosi Martin Luther. Martin Luther kembali ke ajaran yang benar karena dia membaca surat Paulus kepada jemaat di Roma. Dia sudah hampir putus asa oleh karena ketatnya peraturan yang dilakukan gereja pada waktu itu. Marbahudung gimana, tetapi tidak rasa nyaman di dalam hatinya. Tapi di dalam satu saat dia membaca Alkitab dan khususnya surat Rasul Paulus kepada jemaat di Roma. Lalu dia temukanlah di sana bahwa keselamatan itu hanya oleh iman. Hapor siaudo. Dan ana ni gogo ni jolma, dada ana ni pabainan nadengkan, tetapi molo porsea tu debata ido mabuan haluaon. Dungi di cahaya mana mamuse, jupangi mana muse hata madok, sola grazia, holan asini roha ni debata do mabai jolmaon malua. Dinunuti bana majaha. Gabi, adok sada kesimpulan ni bana dapat tibai alani Alkitab. Makanya dia katakan sola scriptura. Alani back to the Bible. Kembali kepada Alkitab. Karena disitulah kekuatan yang mampu membawa kita kepada jalan yang benar. Napa tuluhur dinok bahwa firman Tuhan itu memperbaiki kelakuan, membuat transformasi kehidupan asa marparange nai baru. Adok sada berita nabui mangurupi hita. Buha hata ni debata mabai transformasi di bagasan dirinya. Pada suatu malam yang gelap di tengah hutan Sisilia, seorang perampok menodongkan pistol kepada seorang penjajah buku-buku rohani Kristen. Ia diperintahkan untuk menyalakan api unggun dan mau membakar buku-bukunya. Lalu penjajah buku ini menyalakan api. Kemudian bertanya kepada perampok ini. Dia katakan, apakah saya boleh membaca sebagian kecil dari buku-buku ini? Ya silakan, kata si perampok.
Lalu dia bukalah buku Alkitabnya, dibaca Mazmur 23. Ahatahe isini Mazmur 23. Jehovah si parmahanau. Itu Jehovah si parmahanau. Dungi dibuka mana mamuse? Jupang ibana ma Lukas 10 ayat 25 1 itu ima taringot tu halak Samaria yang murah hati. Selanjutnya dia buka Injil Matius, khotbah di bukit. Dan terakhir dia buka 1 Korintus 13. Ini 1 Korintus 13. Kasih. Nah, di setiap akhir pembacaan perampok itu berkata, itu buku yang bagus, kita tidak akan membakarnya. Berikan itu kepadaku. Ya. Jadi saya duk sidung ica unak tutung. Dia umain di mana? Hamunan nahina holongan karena dia katakan itu buku yang bagus. Dengan tiba-tiba dia berlari membawa buku-buku itu. Dan di tempat yang jauh dia membaca ulang buku-buku rohani itu. Dan itu membuat pembaharuan hidup. Dan akhirnya dia menjadi pendeta Kristen. Bayangkan saudara-saudara. Disitulah firman Tuhan itu, Alkitab itu bisa membuat pembaharuan hidup asal ditekuni membaca. Nah, nuain jadi perenungan do dihita. HKBP ngamabain turpuk si cahau manugut. Ate di almanahikan. Adok si cahauan Arian, auksi cahau borngin. Dengan harapan apa? Supaya kita selalu bergaul dengan firman Tuhan setiap hari. Nah sekarang jadi pertanyaan. Taulah hudui manandang. Ya. Namar gogo situtudo hatani debata lau pai baruhon ngulutei. Hamuna nahina holongan di bagasan gorni tu hata Yesus Kristus mapersiajari hatani debata makang luhon asagabe ripas hita mangulahon nadengkan. Tui se ulahon ottei parjulu memang tu dirita do. Alai dohok do tu dongata. Ai ido neng odolon si Paulus molodung ripas ho diurupi hata ni debata ulaho matohonan mi dohok tengkan gabe sibuan berita nauli asa martaba bilangan ni akka naporsia. Adong sahalak parbinoto madok Allah menyelamatkan seseorang bukan hanya untuk dirinya. Tetapi dia diselamatkan demi menyelamatkan orang lain. Itu benar dok. HKBP diberkati menjadi berkat. Itu diberkati menjadi berkat. Atau terbuka macam buku ede 720. Tolong enang. Udah bisa dapat 720. Coba kita nyanyikan.
3 ya. Nai marsinondang oluku dinigil Yesusi manang di dia peanu huingoti tiur marsinonda idoni di Yesus totong marsinonda panondang doa tutu. Amin. Matang yang mahita. Nunga diloko dihami hatam oleh Tuhan nagabe sihang uluhun nami jala papataron nami marhite pakubasiun ningulu sikanupari asa dohot taruli akan humalia kami todim todi porbadiaima napatauh kami makanguluhoni di bagasan hati gora do tasitongan asa totong las rohanami molo tuppe wadu pihami akahamawolon di ngulu sikanupari Mola dema diholi Tuhan. Utang aku kami ma tua dupanmu akarongan nami na di bagasa persahiton. Homa Tuhan nama dulu majama lau mengablokon panahit siap pamatang nasida. Diaka nama rukil ragam ningulu. Homa Tuhan nama ngalehon gugu asa malua nasida siap parukilonna akan amarlas ni roha ala ni leoko umur nagajang dipai baruho akka pasupasum toktong may Tuhan sidok mauliate tua rupamu ayaka yanakonmu nang di leoko kesempatan naeng majalo pasu-pasu perbagasyo siakko sai para di marohana sia asa marujahan di bagasan holong nasian ho. Tuhan de batama nami kudang kasih hubasan ni hurion di bagasan nasa minggon mardongat toddi nasian homa dihubasi baik perhalado nang dohot ruaspe asa gabi puji-pujian di kuarno. Songonido li Tuhan tanyakan nami rapot hatopan ya kana posom padita hakabipi nanak patupaonna di bagasan minggon homa le Tuhan nama jongjongi di bagasat todim asa takas akan aposomi makatahon akan nabui pature-ture pakubasion ni naposom asa gabi silas ni rohai di huriam pataru nasida di bagasan hapor siaon lau makubasi jala pasu-pasu akka keputusan-keputusan nabi nuak nasida lao padenggaton perdalanan ninggul ni huriam utangnya kau kami do nang dohot bangsa do negara nami ragam makana masa adong dui nama balas ni roha alau adong dui na bain biar tong akan adu mengganima patongon di tonga-tonga ni bangsa nami Mola tema Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangia kami tu rupamu. Amin. Taparadima piliata mabayan persembahan untuk pesta jubileum Uhud Maret Dehita onom ratus pulusia. Hingga sapadoan berita nauli berita holongon di
matanya kon ma peleata. Ali di bata manami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut sileo-leo nading gado na saulibasa na maulitus. Kupasahat kami masyan na nilihomi tu kami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uap na husus di julub. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parahasya. Kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada kami gudang ni sileo-lehomi tu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni kondiro di pamataku osadohot guguki rodi saluhut hartaku upasahat itu naso Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banutungaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madusanami songon panesanami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami tugi utu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Ai ho dona puna harajaon dohol hagogoon rodi hasamapa saleleng pasu-pasu siatu hatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina toho jala asima rohana midaho. Sai di padopakkon Tuhan de batama buhina toho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amen. Amen. Oras madita.